Yawqghaq navluf lawr iqnan nar baqya kaq yawmuiq maqsiq maqmuiq maqsiq, yawqhoeq taef-aer jav nga lawr. Iqnan nar Marteuq-eu Aqkaq ACT armur bae lawr. Hawqshuif caershuif dzaq-eu gar laqkhaq caw caer le-eu lawr. สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับ ที่มาที่จะแม่เต๋อ ACT นะครับ กินข้าวใหม่แล้วขอบพระคุณพระเจ้า วันนี้บรรยากาศก็มีแต่หมอกนะครับ ไม่ร้อนไม่หนาว พอดีพอดีเลยครับ ไม่ เราเอาแบบไม่ปิ้นไง ถ้าเอาแบบไม่ปิ้น ร้านน้องแพทอะ ถ่าย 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 วิดีโอเหรอ แล้วเราก็ วิดีโอ ต้องทำอย่างนี้ แล้วเราจะได้ดู อ๋อ นี่คือวิดีโอ อะ วิดีโอเหรอ YouTube ค่ะ Maqsiqnya, maqngeur nga laer siqnya nga. Lavuiq lavuiq lar nga le lawr. Maeqteuv Aqkaq Kalizaq mur caershuif dzaq gar. Parlar nga tiqbyan lawr. Aqjeq kaq jeq kaq kaq lar maqsiq nga. Jeq kaq naeq lar nawmaf. Saersuf jeq lawr, saersuf, saersuf naeq lar jeq. Gharduq yawqghaq nav saersuf-a lor. Or, saersuf, saersuf kaq ghawqmya lar nga lawr. Nawmaf keuv saersuf siq laq. Heugar nae laer bi taq-aer nae tiq mur tiq mur can nga dur-eu saersuf taef-awr nga. Heunyaf nar jir mae-aq. Nawmaf, nawmaf jeq kaq-ir. Lawqyor aqkaq jeq lawr, lawqyor kaq. Lawqyor kaq saqlaq. Nar lawqyor kaq saqlaq nga lawr. Saqlaq shor. Yaqcif. Heuduq nar kev muiq ga jeq. Daef gharduq, saqlar ghoe laqshar nae le-ar ma lawr, heubymr sar saqdaq nar aqduimaf yawzeu baw lafkhoer parma larmi heubymr yawf-awr nae narhaq ma lawr. 2020 khof, 2022 khof heu khof lafkhoer danqbae nan nae iqnan keuvni hawpir-awr guiqlanq bif-euq gar noeqkeuvni mawr-eu lafkhoer, iqnan nawq-anr daqkhof lawrkhof naeq-eu arnan laer tser-awr nae, iqnan ngamaf za keuq lar-euq maernmr yawqghaq navluf lafkhoer khawf nawq-anr anaeq-eu jeq pyeuf ma. Aqda Miqyaer-or, iqnan ngamaf heugar zarlar keuv-awr nae za car za jaceuq-eu yawqjeq yawnav lof khoertav danqbae gar nae ghanrcae tiqpaeq arsaq saq gar keuvni yawsanr Miqyaer nawr aqyuif keuv-eu sheuqghae naeqlaf lawr, za ngaeq za tanr paq-aer ghae gar deuq dawqtawvluf khoertav khawf, nawq-eu nuinoeq tsaq narkhanr sheuqjeq bipyeuf naeqlaf. Hawr nae Aqda Miqyaer nawq-eu ghaqkhaer tiq ghaq-anr zmq-awr nae nawq-eu dawqkawq deuq-anr za ngaeq za tanr-eu dawqtawvluf khoertav khawf, aqdir aqmar nawq-euq lafkhoer nae dovle-euq dawq ngaeqnya tanrnya ngae keuvni khawf, yawsanr Miqyaer nawr aqyuif keuv-eu sheuqghae naeqlaf. Dawqtawvluf khoertav guiqlanq bif-awr cawba nya ghaq pyeuf-eu sanq dov myanr ghoe nae Aqda nawq-anr sheuqghae naeq ma. Aqli ghawr lavpyeuf ma le, hageuf dawqcar-aer lawr. Khawqmae jeq lavkav jav siq. Lavlaeq nmr le, lavlaeq nmr. Ngar saqsaq-aer tiq ghaq ngar jer lawr. Jir ma. Aqmeq. Khoerjeq nawmaf kaq nishawq dzaq mae-awr, nishawq dzaq mae jer nawmaf kaq khawf. Yawqghaq yawqnavluf, sanqlanq sanqma deuq mae-aer, aqyuif aqnyir deuq mae-aer, puqcawq dawqcawq aqgar jawr khawf ngar tsanr taq maqtsov nya-euq khawf, nishawq ngamaf maeqsaqnaeq-anr caershuq dzaq-eu laer aer mirnae, aqyawf pu aqyawf-anr cancanr maqkur gaq nya khawf, iqnan heugar uiqlar byanlar gar, heugar tsafgaq dawr-awr nae-euq zaqmiq zaqyo deuq jir ni, aqgeujeq mr aqgeujeq shar nae aqgeujeq janr khawf, heunav maqtser paw uiqlar manrlar nyani ghae-eu zaqmiq zaqyo bi peuq lawr. Yawqghaq yawqnavluf gar gar nyae nyae deuq jir cuf ni, yawqghaq yawqnavluf bi uiq bi bymr le mawf mir-a. Dzaq-eu maqjav dawr maqjav khawf, Kharjav tiq ghaq lof dzaq-ar nae, tiq ghaq lof daef dav jawr dav kar-euq laer aermawf myanr zaqmiq aqjox jawr-eu guiqlanq ma yawqghaq yawqnavluf.